Kisii Eletariane Mildred Momanyi. Mwancho murieri bono chinga kiechio egati abalimi ababa wikirana sensemeyo elio konyora amoyabo nigo barokyo mogoko bautia serikali ase okubwatuka moyo ase ligorirense ase nonya nabo barokana komochia company yo akubwatukana obokoreri gose oboteneneri borobube muri keito Vincent Onyancha na manke nigo liabereri tukoli tambe gochia sawa miane kurase county ya Kisii aiga asensemoyo kwenyora moyo litukoli lero gati ya balimi basa kerege tambukiro gyo konyora moyo abwase bagokeire maega yo konyora amoya yo twagokiro we serikali atairo boyo lakini abagokorega ase serikali ibagotoera rio boyo nigo bagotechanda mono muna bone twache taye tuko twachira matuka abere serikali ninye sanegete na yatairo muno batebeta lakini abagotoera rikorwa bisi ya Kisii ntoisanegeti baecha korwa abisi yo kwena no boyo gagusi abachenu ni baba kilete nane bane ko tomitimiti umuntu agatengare online meeting ya online kwarto chiko online nene ngwara kokara kuruka rokore garatuoga na lya gotakoto weka oni to ata oboyo korusa mbiri twata kwa boyo sasta bono iga noina bo chinga kichi abange baboni ko barokana kwe mungania asogote abuna no nyamaga yokulika ekerengo kya moya libaganeti nigo bataye ukorengana no kugani kwabo egento nabo bagania serikali kubabekera asobwagale na kwerera soboime nase kibatari konyara moya libanyate bakwelikia anene buna balimi pone naligeta moyo 12 na irwa moya abere bono lenda serikali yatebe tango tokonyere bono timaitinga ya moya yanda bono nabiroka naegwa kolenda sonsi twaira ne iribuna mbiyamo naligeta moyo 6 lakini naegwa boyo amoya 3 timetia moya anda 3 kayagenda igo twarenga ese system moya nani garenga 3 kolende kere twaika Siria twaegwa boyo bamo wana nkumetinga bama bombo chikongisa nga yanda chiete serikali yaye omurai wense omusike William Samuel Ruto ligoye mukiga tambukira soko nyara ko ligo lyoboyo weka chiribusa tone chimeisano asabanga bagokeire egetambukire kyo tubone batata ibuna ko bwatitia ko ligete bana lene na batwa igo bana lenda yabero kalende bankonyira segeterende buno bwoje bwanda igoro bankonyire ga bure na irane iribuna mbiyamo boyo mbo goisana kolende siboli na egwoboke nabongo tayambuya mono nabandi nabaro banyole lakini nende sengenjo obora yokora obora imboli buyayigo no enkurumambi abandi twajite saa 12 onye tutaje kubekelio kintu anja kwa umoya obokora mbuli bware ngoro umuntu akurumayaga ne gali owa moyo bali bandi twatanga niteke mambi no totinine ga umunemete bona tokumetingi kegenderere ngo akabuya korende naende goika ngende kweyaregani ndigi naende chibesa menteranie ngora moya ndegera nyare kongisana asobole mibwane nigo yabero moko gochia sabale miane kurase county ya Kisii maega yowe soki alikonyara konyora moyo anasensemege ya Sirio yogotoka ime ya daraja 2 aigase county ya Kisii kati yabo nigo bago kerege tambukereke na gote abuna ambacho konyara li samora liekerengo kigoro kubwatakana buna ligo lilio boyo bono lyabere liko yeligwa egento nabo batagiria serikali yomura ibwense omusike William Samuel Ruto anaso kubanyora aserigo liga lyoboyo ekigati bono nabali mukumukiga tambukero kwenyora obuyo bo aserigori yeshiringi chiribusato nechimisano ko reporter ya Ndizi TV kurugaiga asensemo ya Serious yogotoka imi ya daraja 2 imeje county ya Kisii ritirani nchinkuru kwa Vincent Onyancha Musbatio ya maseri eta Catherine Anasi